Jest już późno w nocy, jest już 10, no przed 10. 21:43. No nie mogę spać, jak to szkoła, no ale trudno. Pokaż, mam dzisiaj mój piórnik do szkoły. Jest on, czekaj, bo żebyście widzieli światło. Wygląda on tak. Są takie nutki, klucz wielinowy, no zwyczajne nutki. Jola w słuchawkach. Ma niebieski zamek. Ten z tyłu wygląda tak. Kosztował on 27 zł w księgarni. Dobrze. Przepraszam. W środku znajdziemy tak. Oczywiście taśmę. Długopis, jeden długopis. Tutaj miałam, bo zapomniałam włożyć taki długopis fioletowym ludmiłą, bo zrobię. Zmazywalny oczywiście. I jeszcze mamy taki. I jeszcze mamy taki. I jeszcze mamy taki. I jeszcze mamy taki. I jeszcze mamy. Okay. Taki. I jeszcze mamy. No nie wiem, gdzie on jest, ale jeszcze mam taki tylko niebieski. No dobrze, a więc to są moje wszystkie długopisy. To jest mój najnowszy dzisiaj kupiony, zmazywalny. Tu mam taki z fioletowym ludmiłą. Tu ma są czerwony, czarny i niebieski kolory. Tu jest taki mój chyba ulubiony, gdzie super pisze, zwyczajny niebieski. Taki, który już nie pisze. Taki, który się zacina. Taki superowy, ktoś tu dobrze pisze. Taki, co ma 10 kolorów. I czerwony. Mamy tutaj również kredki z Violetty. Wszystkie mają taki znaczek. No, na każdej kredce jest taki rysunek, jest tu nawet złota i ta ciałowa, taka kremowa. Wszędzie jest kredki. Schowam. A oczywiście to jest strugaczka z Monster High. Mamy tutaj również taką strugeczkę. Mamy tu również taką gumkę w stylu Violetty. Fioletowo-różowo-niebieską w kształcie serca. Mamy tu również plan lekcji. Mamy tutaj oczywiście kolej nowy. Tak, pokażę jaki jest długi, tylko żeby mi nie wypadł. No dobra, no nie będzie dalej wciągała taki długi. Okej. Nożyczki. No i dobra, no to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!